U21 väravaht Andreas Kevin Põld või Andreas , esimesel poolel Elva sai teile vastu , teisel vist enam mitte , et kuidas sina värava suult selle mängu kokku võtaksid täna ? noh , tere ka minu poolt , et võtaks kokku selle niimoodi , et teise poole lõpupoole jah , lasime natuke Elval initsiatiivi saada , aga meeskonnavaim riietusruumis tõi meile elu tagasi ning teine poolaeg juba surusime nad täitsa oma poolele vahepeal . ma saan aru , et täna vist treeneripingil Vladimir Vassiljevit ei olnud , et kes teid seal täpselt juhendas ja mis sõnad siis teiseks pooleks riietusruumist kaasa saite ? no peatreener on praegult meil Jevgeni Kurtšoglujans , ütles , et mängiks oma mängu ja keskenduks sellele , et me ei laseks vastasel liiga lihtsalt mängida . ja see tundub , et teine poolaeg lihtne sõnum , aga toimis ja mehed mängisid väljakul nagu kuulda ? jah , et meil oli veel mälestustes oli see eelmise nädala kaotus Rakverele , et kus mängisime eduseisu käest ära , et nüüd keskendusime ja tegime kõik enda asju õieti ja tuli ka võit . selge , aitäh sulle , Andres , ja luban siin meeskonna juurde ära kuiva .